mina ei teadnud ju Jumalast mitte kui midagi. Aga kui mulle nüüd ettepanek tehti, Vaido helistas, et kas sa räägiksid selle, siis teate, siin, kuidas ma ei saa rääkida Jeesusest, kuidas ta on mind päästnud, minu issand, minu kuningas. Kuigi ma ei teadnud mitte midagi temast ja mõtlesin, et nüüd saab juba, suvel saab 46 aastat. Aeg läheb, aga Jeesus on see sama. Ja teel olles ka mõtlesin, et esimest korda ilmselt ma kuulsin ikkagi Jumala nime siis, kui ma olin ateismitunnis ja öeldi, et Jumalat ei ole olemas. Ja korraga oli niimoodi, et minul käis üks valgus lihtsalt läbi. Lihtsalt kõrvi ei kikki, et Jumalat ei ole olemas. Aga miks nad siis räägivad üldse, kui ei ole olemas? Ja mulle tundub, et sellest hetkest kuskil hakkasin ma nagu teadlikult kuidagi veel otsima. Aga minu sõbranna, kes täna ka vaatab seal, oleks saanud olla ka siin. Et tervitusi sulle üle sinna, aitäh, et sa olid olemas minu kõrval. Tema sai usklikuks ja tema rääkis mulle üldse Jumalast. Ja tema ema sai kõigepealt. Ja nii siis see toimis. Ja räägin lühidalt, et ühel päeval tuli minu armas sõbranna minu juurde, ma olin tol ajal Pärnus suvel. Ja tuleb, ütleb, et Kai, et ma olen usklik. Ja ma ütlesin, mina tahan ka. Niivõrd automaatselt minu sees midagi, kuigi ma ju midagi väga palju ei teadnud. Siis üks asi, mis on jäänud mulle eluks ajaks meelde. Ma teadsin, et mul tuleb sõita Tallinnasse, et sinna kirikusse minna, seal on üks üritus. Ja ma nägin und või nägin nägemust või ilmutus, mis iganes see oli, ma ei tea. Ma ei ole varem ega hiljem sellist asja näinud. Ma nägin seda, kuidas ma läbisin ühte musta tunnelit ja ma ise imestasin, et kuidas ma nii kiiresti liigun. Minu käest hoidsid kinni 2 kuradit või saatanat või kuidas neid siis nimetada. Ma nägin nende nägusi ja ma nägin, kuidas üks punane suur kuman seal jäädakse seisma. Ja siis korraga näen, et üks valges rüüs rindalt vöötatud. Ma ei teadnud, et sel ajal nimetatakse rullraamatuks, nüüd ma tean. Ta oli sedasi nagu rullitud ja ta tõmbas selle paberi, selle rulli lahti ja loeb sealt midagi. Ja ma nägin, kuidas need, kes minu käest kinni hoidsid, kuidas nende suunurgad läksid alla, et nad pidid loobuma. Ja sellega lõppes see unenägu. Aga tahan öelda, et enne kui me ema üsas meid kooti, teab Jumal juba sind nimepidi. Ja ta teadis. Ja siis ma läksin elus esimest korda kirikusse, Tallinnasse, Olevistesse, koos oma sõbrannaga. Ja siis tuleb seal selline Efata laulis, palju suurem koor. Ja mis mind üllatas oli see, et need inimesed olid vabad, kui ma vaatasin neid. Nad olid vabad, nad olid rõõmsad. Kõik lõpeb ära ja minu juurde tuleb üks inimene, Ülo Niinemägi, kes teda teab, ja küsib, kas oled patune? Ütlesin, ei ole. Sellepärast, et ma ei teadnud üldse, mis see sõna patune tähendabki. See ongi, et sa oled lahutatud Jumalast täiesti teadmatuses, sellest valgusest, sellest armastusest ju lahutatud. Aga ma tundsin oma sees, et ma tahan seda, mis on seal ees, et ma tahan seda. See oli kutse ja Jumal kutsub ja kutsub sind täna ja kutsub läbi selle kanali. Ma ei tea, kas ma võin. Vahel ma tunnen sellist, et ma pean kellegi inimese juurde minema. Või, et siin on üks naine. Ma tunnen, et üks imeline kutse
on sulle antud Jumalalt. Sa oled olnud kahe vahel. Aga ma tahan sind julgustada, et mine astu edasi. Astu edasi. Jeesus on seal ees. Ta ei hülga sind, ta ei ole jätnud sind. Ta kõnnib sinu kõrval ja sa näed seda, mida sa ootad. Ja ma tahtsin seda Jeesust. Ja ma läksin sinna ette, siis kutsuti. Ja siis mindi, kes olevistest teab, mindi käärkambrisse. Ja seal palvetati. Ja mul paluti öelda, et palu oma patud andeks. Põlvitasid kõik seal, mina ka põlvitasin. Tahtsin öelda, aga ei saanud öelda. Tahtsin väga öelda ja vabaks saada. Ma olin taldrikuid keerutanud. Ropud sõnad olid mu suus. Nagu juba Allan ütles, diskodel ja kõik, mis sinna juurde käib. Ja minu sügav kummardus on Jumala ja Reinu ees. Tahan seda kuulutada, et see mees suutis olla minu kõrval nii kaua ja läbi paluda. Minu kõrval olid mitmed inimesed. Nad tüdinesid, nad väsisid. Ma tean täpselt, seal oli suur kell, seal, kus mind paluti põlvitada. Ja ma vaatasin seda kella, et saan pärast, nüüd saan öelda, et 2 tundi. Inimene, kes on esimest korda põlvedel, 2 tundi, ma ei saanud püsti tõusta. Sõbranna istus mul seal kõrval, vaatas sellise näoga ja pärast ütles, et on lootusetu, et midagi ei muutu. Ja mina ka vaatasin, et ei ole mitte midagi. Aga Rein käis minu kõrval, vahepeal ta käis ka ära. Ja siis ta oli ikkagi minu kõrval ja palvetas, kuni ma sain öelda, et Jeesus, anna mu patud andeks. Ja ma sain ühest samast hetkest täiesti uueks inimeseks, täiesti vabaks kõigist. Ropud sõnad läinud, kõik läinud. Ja seesama Jeesus elab praegu minu sees. Et meil oleks neid mehi, naisi, kellel jätkub kannatlikkust, olla meie kõrval nii kaua, kuni me tõeliselt oma patud andeks saame. Kiitus Jumalale selle armu eest. Ja ma igatsen, et see armastuse vägi, ja küll ta tulebki, see ei jää ainult igatsuseks, vaid see murrab läbi. See armastus murrab läbi meie endi südamed. Et me laulame siin, et me miski ei lahuta meid. Täda ma südames palun tõesti Jumalat meeletult, et miski ei lahutaks. Ma tunnen oma lihanõtrust. Ma ei suuda ise, aga Jeesus suudab, aga tõesti, et see armastus murrab läbi. Ja murrab läbi ka täna, et need, kes on ekraani taga, kui sa oled langenud, kui sa oled jäänud kaugemale, Jeesus kui isa armastus, nagu Rein oma isaliku armastusega murdis läbi. Ja see armastus jõuab sinuni. Ära kaota lootust. Ära kaota lootust. Jumal jõuab sinuni, kui sa vastad talle. Halleluuja. Amen.